Hi everyone, hi lamsugo katal video dini ang bazaro thanga nai tongo bazaro thangai kisa bank ni rangro tiklainai tei ration card ni bepano tuibo khlainai nirok video so yasak nai tongdi bazaro sogoi malai lepis tabuke ang omorpur phai sok phaikha sekang age kasao kasai naikha food office so bor borok sikrei o katalo se hanai side hojago ke katalo phaijak oro khe office rok ba je kono samung khai phaini rok ni bai parking le ayango si photo be SDM office katal o katal jaga o si borok ba asok phaila hangke ta ang puro office rok si jaga sia ma naituk na hata signboard thejak naitugui oro jaga o mana sinai waisa phano phaiako tini ni first time phainai naituk manai borok bo tini si first time SDM office katala angu phaiyo food office borok bo jaga si silia keba hai food jaga sia phale saka o science book ta suijak tongnai bile hanai guriwi video chagui naitukmang seleng suk naikha biyang bo wngkha hanai hai pa ageni kwchao hingke daiti ni sibu hingke katal sitama silia ma naituk langma naiste borok bo tei aro kwbangma hingke video rok shoot khaini kisa tamo kaisa hai wngkha ta waisa pha borok kwbangma rok khe video shoot rok khlaiya tang aswk channel rok bo toyako tang ba ha bagui no kisa video no ang khlairag yatta paisa paika SDM office o aibana ang khlaio kisa kok si salai nai musumani go actually borok kwbangma ani ke kaisa ration card o si yang bukajak ta angke bono bahai ke delete khainai o somosya no tui si kisa kok sanai angke ba o kok sani bangainya borok kering nang ta tak to already borok kwbangma hani bangai isa borok komogrela stang tarpore kok salaisi officer rok no sungui malai kok saini nuke ba kisa sanai go officer borok bo se jaga sia nai thangbai ano आगे के और जगह में नहीं और जगह के किसा सिखाता पूरा ऑफिस ऑफिस आता मनी रूम ताकि SDM का तालो से इनका पिला हांग के पूरा ऑफिस आरो पूरा तो नंग से सीधी है तालो वाइस पर हम वहाँ पे को तीन ने फर्स्ट टाइम फाइव आई तो न बुनी लोग रो के फाइव ता निजे सामने नाम फाइव नहीं है तीन के निजे सामने नाम फाइव नहीं बा बुनो समाज से सियामांग से हाई रोक से सीधे तो दिखाया के तो tin ti pasaro botango nai tong di pesa amoke SDM office 2 tala sakao ang kasaka oro borok kisa kere ingke video khlai nani ta oro jaga sido food office saka news kasajak ang sakao ya food office ayang digi o hingke paisok yakhoro age SDM office kasang tongmani le ayang sin hadele ayang ni simi ayang nardi gita ayang nardi gi sukjora food office oro jaga o hot nangui khai sai otak oro katal cheng pai phi pa tungmani kolom sokha tabok nogo sok phaiwe nirok no phunukha amorpur ni SDM office tei katal ta SDM office katal ta ang no paisok paika tei bengo bahak ulai rang ambo suk ba saiman de 50 taka note 100 ta tongo ke busung kanjok sasti tei loge mango kaisa nungdang nai tei phi asuk nang nastang tin video hambai